Dechreuodd Joe Swift yn y busnes yn Ionawr 2020. Maent yn cynnig profiadau unigryw gyda cŵn sled. Heddiw, mae y cŵn yn cael ei hyfforddi gan ddefnyddio y peiriant quad. This is how I have to harness up the dogs with a dog between my legs. Mae eu cwsmeriaid yn amrywiol. O unigolion sy'n caru cŵn, i deuluoedd ar wyliau sydd am antur, ac hyd yn oed y Gwasanaeth Iechyd Gymreig. Mae'r cŵn yn rhai bywiog, ond cyfeillgar iawn, ac yn galw cwtch husky mawr i bawb ar ddiwedd y dydd. Hogyn drwg. And his brother he. Mae Cyflymu Cymru i fusnesau wedi helpu Joe gyda gweithdai digidol, adborth am y wefan, cymorth SEO, a gweithdai ar y cyfryngau cymdeithasol. Roedd Joe hefyd yn gwerthfawrogi'r cyfle i gysylltu a trafod busnes a marchnata, gyda'i chyfoedion yn ystod yr hyfforddi. Bellach, mae dros 4,000 o ddilynwyr ar Facebook, ac 1,500 ar Instagram, marchnata effeithiol iawn i'r busnes heb gost. Gyda'r cymorth, cychwynnwyd system fwcio ar-lein sydd yn effeithiol iawn tra mae Joe gyda'r cŵn ymhell yn ganol y fforest. Mae y cymorth gafwyd wedi bod yn werthfawr iawn i'r busnes, meddai Joe, ac wedi cynyddu ei gwybodaeth a'i hyder. Felly mae'n argymell eraill i gysylltu â Chyflymu Cymru i fusnesau, i gael cymorth eu hunain.